Awareness video on ATM card frauds by Nagaland Police. Ek din, Mr. Meren, a retired government servant, tai ke notun number ekta para call ahishe. Aro etu manu para koishe ki tai tu Mr. Johnny Naga ase, aro tai tu RBI, Reserve Bank of India para call kuri ase koishe. Tai para Mr. Meren ke koishe ki tai laga ATM card to update kuribo lagibo, nohile tai laga ATM card to block hoi jabo koishe. Mr. Johnny Naga to hosa laga RBI manu ase koi kena Mr. Meren para bhabishe. Kintu Mr. Johnny Naga to Mr. Meren laga poisa chor kuribole call kuri thakishe. Mr. Johnny Naga para Meren ke koishe ki tai laga ATM card update kuribole nimite 16 digit ATM card number, CVV code aro PIN code mangishe. Mr. Meren para tai laga ATM card number, CVV code aro expiry date sob to Mr. Johnny ke koi dishe. The fraudster, Johnny Naga para Meren ke koishe ki tai laga ATM card activation khobor to message te ahi jabo koi kena koishe. Olop homoi piche te Mr. Meren logote amount rupees 30,000 tai laga account para debit kura laga message ekta ahishe. Etu fraudster, matlab thoka manu khan, misa laga bank, insurance company, private agency, nana kisim laga naam dhuri kena manu ke asani para thokai di kena manu laga poisa sob chor kuri loi. Ketia bi apni laga banking password, OTP, one time password, ATM PIN, nohile bi phone banking PIN, CVV aro expiry date, etu khan kun ke bi share na kuribi. Aro ketia bi email hobi, message te hobi, apni laga account details mangile bi share na kuribi. Kunu bank nohile bi bank staff khan para apni laga banking password, OTP, one time password, ATM PIN aro nana kisim bank account details ketia bi namangibo. Jodi apni ke eneka case hoile, joldi bank ke report kuribi. Hodai apni logote apni laga bank customer care number save kuri kena rakhibi. Jinoile apni ki homoi te eneka case ahile bi joldi bank ke report kuribo paribo. Jodi apni laga bank account details dusra manu ke koi dishe koile, bank khan para apni ke ketia bi compensate kuribo naparibo. Etu short video apni khan laga awareness karne Nagaland Police para banaishe. Thank you for watching.